Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi na tapu sonde di 10 dei fu januari di pasa de, dan a wei wan nyun bord fu den Sineisi. A tapu a bord ya dan a sikiifi Suriname Chinese Business Alliance. Dati na wan nyun orga di den businessman fu China kondee a ini Saanan opo fu kan du business nanga Saanan anga China kondee. Na so president Santokhi holi wan taki na ape, en a tyai kon a fesi taki a piisii seefi seefi anga a toli ya, a fasi fa den Sineisi baala nanga sisa e meke moiti fu wooko a makandii anga Saanan, en den e meke moiti fu du business a ini a kondee ya. Na so gaanlanti e piki kondee. Na tapu sata 29 dei fu januari di pasa de, a ini a fuuku mamanten, den sutu goni a ini Mama Foto na a pisi fu gaaman doo, a pisi fu kabinet fu president. Na so gaanlanti e piki kondee. Tu wagi rei sitopu se anga se, ne den sutu goni kpeikpei go a tapu. Sama á sabi san na a sani di pasa meke den goni ya sutu, ma gaanlanti e piki kondee taki den e ondoosuku a toli ya finifini, en den o piki a libi makandii san den fende hesi anga gaw. A komisaisi fu Paramaribo Noordoost, Masa Bola, e tyai kon a fesi taki a sani fu den sama di e de a sitaati e waka e lontu, den kai den dak- en thuislozen, den siki sama di e de a sitaati e waka e lontu, da a problema fu den na wan di gaanlanti abi, na wan di gaanlanti e wooko taanga taanga ne en tapu. Gaanlanti e poti taanga pakisei na fa fu tyai wan lusu kon na a problem fu den, taki den e de a sitaati e waka e lontu. A komisaisi e piki taki a ini kolanti anga nyunsu a yee taki sikowtu tapu den sama di e paati nyanyan gi den sama na sitaati, taki den á mu paati nyanyan moo. Ma a komisaisi kantoo e meke makandii anga gaanlanti, da den e meke taanga moiti fu tyai wan lusu kon a ini a problema ya so. Na so den piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.